Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan man banta kerinana, i bas pagi-pagi wari enda jumpa ka kita, ope langa menai perdalanen geluhta i bas wari enda. Ope langa sibenai perdalanenta, mari pengendes kita man Tuhan, sipindo gegeh man baNa, gelah banci dalani kita i bas Tuhan. Ope langa sidengkehken Kata Dibata, mari siangkat puji-pujinta man Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 424. Ras-ras kita rende. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuba. Sangap ka kalak si ernalembaNdu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap ka kalak si ernalembaNdu e, daten tuah ras kesenangen pe. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, si engkelengi kami, si enggo nyelamatken kami. I bas wari erpagi-pagi enda reh kami man baNdu, ate kami ngorati kataNdu. Kam ngajari kami, gelah banci jadi terang dalan kami ndalani wari enda. Alu bage kami megegeh, termulia gelarNdu, ras geluh kami jadi pemasu-masun. Kam ngajarisa, Kam ngurapisa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungenta pagi-pagi wari enda sibuat i bas Markus pasal 8 ayat 34 seh 35, bagenda katana. Jenari idilo Yesus jelma si nterem ras ajar-ajarNa. Nina man kalak e, "Ise atena ikut ras Aku, arus maka ipersanna bana, ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku. Sebab ise si mempertahanken kegeluhenna, bene kap kegeluhenna e. Tapi ise si bene kegeluhenna erkiteken Aku ras erkiteken Berita Si Meriah, terkelin me." Bagem pembacan Kata Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita sanga masuk bas minggu-minggu Pasion, ngerenungken kuga penderitaan ras sengsara Kristus si enggo nyelamatken kita, si enggo engkelengi kita. Ras pagi-pagi wari enda, kita ingetken alu Kata Dibata enda, uga kita ndalani geluhta pe bali kang ras Yesus. I ja kita ikatakenna harus sipersilahang dirinta, sipersan persilangta, sipersan kayu persilangta. Engkai maka perlu sipersilahang dirinta? Pertama-tama, manusia enda, sura-sura daging, sura-sura dirina, e melala kal, ras sura-sura e melala kal la sesuai ras kai kin sura-sura Dibata. Sementara kita ihadirken Dibata doni enda, gelah banci kita ngelakuken kai kin si ngena atena, mempermuliaken gelarna, lit tujun-tujun Tuhan ngadirken kita atau njadiken kita lit i babo pertibi enda. Sementara dagingta, sura-sura geluh manusia, atena kai si ntabeh. Kai si iakapna nyaman man bana. Padahal lit kadang-kadang sura-sura Dibata la sesuai ras sura-sura perdagingen enda. E makana, gelah kita erdalan bagi sentudu bagi sura-sura Dibata, ras erdalan ras kai kin si irencanaken man banta, maka perlu kal sipersilahang sura-sura dagingta enda. Sipersilahang man banta kai surat-surat daging enda. Labo berarti la perlu kita ngisi kegeluhen untuk daging, labo bage, tetapi kai? Surat-surat daging e, sebab tabiatna tabiat dosa, emkap ku bas silangen ate Dibata. I jem perlu sipersilahang dirinta. Kadang-kadang kita iperhadapken ku bas pilihen-pilihen, sada mungkin mengenakken daging, sada mungkin tabeh kap kula daging, tapi sipergemetken la sesuai ras kai nina Dibata. I jem perlu sipersilahang dirinta sebagai murid Yesus. Adi oge kita enda dandu, enda pengajaren Yesus man ajar-ajarna, man para muridna. Jadi, kalak si la ipersilahang dirina, la ikutkenna kai sura-sura Tuhan, maka Alkitab ngatakenca, la banci ia jadi murid Kristus. Ndalani kai kin si nisura-suraken Kristus man bana. Ai maka peduaken, sipersan persilangta, kayu persilangta. Lit kayu persilang, lit perbeben, lit beban si harus sitanggung i bas kegeluhen enda. Waktu kita ndalanken kinitekenta. Ngikutken kiniteken man Yesus, labo berarti kita bebas masalah. Ngikutken kiniteken man Kristus, labo berarti kita bebas hambatan jalan tol, lang. Lit nge tetap hambaten-hambaten. Lit nge tetap beban-beban si perlu ipikul kita. Lalu mege nindu, kai untungna aku ngikut Yesus adi bage nge? Adi toh bali nge aku kalak doni, adi bali nge aku kalak si nterem, tetap lit masalah. Kai untungna? Untungna melala kal. Pertama lebe, lit gegehta iban Tuhan ngadapi persilang e. Peduaken, waktu persilang e reh, lit nge kari dalan ku daratna, lit serpang luah si isikapken Dibata man banta. E maka, mari siadapi kai kin si izinken Tuhan banta. Bahkan nina Yesus i bas Matius pasal 11 ayat 28 seh 30 kai nina, "Mari kam si latih dingen beraten, Kubereken man bandu kelegan, kemalemen ate. Pasang kuk si Kubereken bandu, kuk beban Kubereken bandu." Beban e naha nge, metabeh nge. Sebab kai? Ras Yesus kita nanggungsa. Adi uga gia beratna persilang man babanta, uga gia beratna beban, uga gia beratna tanggung jawab si ipercayaken man banta. Adi labo kita sekalak ngadapisa, adi labo kita sekalak si nanggungsa, malah siakap berat. Lit Yesus ikut nanggungsa, si menjadi temanta, si menjadi Tuhan ras Raja man banta. Jadi, adi nggit kita mempersilahang dirinta, siutamaken kendak Tuhan terjadi man banta, ras sitanggung tanggung jawab persilang-persilang kegeluhen, tanggung jawabta sebagai kalak percaya, kalak Kristen, maka kita erdalan menuju kai suraken Tuhan, maka kita dat kita me kai kin si irancangken Tuhan banta, e me kejuah-juahen i bas Tuhan. Ras ujungna pagi seh kita ku rumah Bapa si enggo sikapken man banta. Jadi, ndalani wari enda, mungkin lit bas wari enda si perlu sipersilahang dirinta. Mari sipersilahang. Mungkin tawaran dunia enda tabeh nge atena, tapi la cocok menurut kodratta sebagai anak Tuhan, kalak Kristen, sipersilahang. La dalih. Bereken aku gegeh Tuhan. Mungkin lit bas wari enda persilang si man babanta. Mari, sipersan ras Kristus kita mersansa, maka pasti berekenNa gegeh. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dalani wari enda alu erpengarapen man Tuhan. Mari dalani wari enda ras Yesus kita erdalan, maka ngasup kita ras ibabana kita ku bas kemenangen. Ola kita mbiar, uga gia keberadaan doni enda gundari, uga gia kekuatiren kebiaren doni enda. Mari erdalan kita ras Tuhan. Pasti Tuhan nampati kita, maba kita ku bas kemenangen, lepas kemenangen. Tuhan masu-masu kita, ndalani wari kita bas wari enda. Amin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 299. Nah, enca dung si kari ras kita ertoto. Mari rende kita. Ikut Tuhan kin atendu persan silang. Ola sangsi, Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo dengkehken kami kataNdu. Ndalani doni enda melala kal godan, melala kal kadang-kadang persilang-persilang si harus ibebanken man kami sebagai kami anak-anakNdu. Tapi tek kal kami, ras Kam ngasep kami, Tuhan. Kam si mereken gegeh man kami kerinana perpulungenNdu. Kam si mereken kengasepen, gelah alu bage kemenangen kami. Termulia gelarNdu, Tuhan. Adi perpulungen ini sedang menghadapi pergumulan hidup, menghadapi penakit, menghadapi silang-silang atau persilang-persilang kegeluhen si kadang-kadang la ngasep. Kami ertoto bas pagi-pagi wari enda. Kam si mereken gegeh dingen kengasepen, gelah alu bage teridah kami kalak si erpengendes man baNdu, ras menang geluh kami, termulia Kam. Ibene kami wari enda i bas gelarNdu, ialaken kami persilang e, ras Kam si mereken gegeh. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan, kami ertoto. Amin. Mari sidalani geluhta, i bas kemenangen, i bas Tuhan nari, Ia nemani kam, mereken gegeh man banta kerina. Amin.